Advisory. Idol Dennis, come in. Limang aldaw ang batong iti panakasuspenso iti face-to-face classes iti Mariano Marcos State University gawa pa lang iti nakarong heat index iti pekalman nasapan in anunsyo iti MMSU iti panakakansela iti klase gabo iti panaka-anticipar iti nga atong heat index kasi tangal daw umabot iti 43 degrees Celsius iti kabarana from April 23 to 27 Aldo Bernard kitawan iti klase iti na kamat apakadalan face-to-face classes gawa pa lang ang tinabara pa niyang puna kit may patungpal ito'y online kinudupay nga wagas iti panagklase Idol Bernard kuna ti MMSU nga may kanti importansya iti salon atin estudyante kinong susuro na tumaliklikan iti panaka-apektar da kaya ito'y nabara apan niyang puna kas iti yakalman iti Batak City inget bara na nangatod city index yakalman iti Batak isudaga puna ang desisyon iti pagadalan iti panakakanselar iti klase gaputi danger level nga mapaspasaran iti reto nga lawas na amin iti doon pa pati kantin kita awan iti aglakot awan iti estudyante Bernard so nga awan ti kila panaglakot at tayo jay Batag Ilocos Norte so napektaran halang klase mapektaran pati pa negosyo mapektaran iti reto na barang heat index iti reto daw iti probinsya ti Ilocos Norte. Maragsakan met iti estudyante ken naganak gabu kan ito'y in pangpangrunan iti memesyo iti pantalgid salunat dagiti basbasa iti reto'y ang aldaw agpatingga in tuno Biyernes Idol Bernard pagsiyatan na nasapa nga napakamun iti eskwela kadtong anunsyo at tumaliklikan iti panakilawan dagiti mabanagbasa iti reto'y ang aldaw ulitin ta awan ti klase face-to-face classes Manipod tata from 23 to April 27 as per anunsyo manipod team management iti Mariano Marcos State University. Digiti the rest nga schools Idol Dance awan pay kasi nga anunsyo da? Awan pa iti anunsyo da Idol Bernard yung tingarod no iti anunsyo from other schools ng MMSU ada campus at ti Alawaga City kuri mo so automatic dito kit Karaman na awan ti face-to-face classes da Idol Bernard. Okay. Dili lang private schools iti awan pa iti anunsyo iti NU. Idol Dance. Okay. Right? Any more? Talipio, Tatak, RMN.